Yuh know, all a weh yuh seh inna dat video, I cyaan, like, tell yuh seh yuh did seh dat. Because mi just all about yuh, mi just did a admire yuh. Mi just did a look inna yuh eyes. Mi a seh, "Yo, Beenie Man daughter nice." Mi always listen him song dem. So, right away, mi a mek Zana seh, "Yo, only God, yuh know, mi notice mi and yuh have tall legs." Honestly, baby, mi feel like mi and yuh fi a lie down inna bed. No, that's just me. No, I'm going to be straightforward. Mi like Mi married man. Oh, yuh married? Yeah. And yuh know yuh nuh tek mi nothing fi tek off dat ring deh? And yuh know seh, stop. 'Cause yuh know seh mi boyfriend rate yuh too, and dat mi waan tell yuh. Alright then, mi nah bother trouble trouble. Yeah. Yeah, mi nah bother trouble trouble. Mi nah prolong di ting though, but as a Slimatic, yeah man, yuh look nice. God know, I guess like di ting woulda stick. Yeah man, everything haffi race out inna belly. But such man, I guess him a gwaan good. No, mi nuh mean nothing, baby. Mi just a talk di truth. Yeah, yeah. He's a straightforward youth. Yeah. Dem always seh di slimmers dem have di fattest something under dem foot. A true? No, just dat alone mi waan ask yuh. True, mi never get di chance fi date.